Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, хәйерле көн, хәйерле иртә һәммәгеҙгә кем беҙҙе ниндәй ваҡытта ҡарай һәм ҡайһы илдән ҡарай, ҡайһы дәүләттән. Барығыҙға ла хәйерле көндәр, хәйерле кистәр, хәйерле иртәләр теләйбеҙ. Һәм шул да әйтергә кәрәк, теге Илсе Ғайса Ирекле фекер клубы булараҡ иртәгә бөтә донъя, тип әйтәйем инде, христиан донъяһы беҙҙең Ғайса пәйғәмбәрҙең тыуған көнөн билдәләй бит инде, кем нисек үткәрә, беҙ менә шулай итеп исем бирҙек әлеге байрамға. Америкала йәшәгән мөселмандар тип әйтәйем мин, татар башҡорттар, нимә үткәрәһеҙ тиһәң, Ғайса пәйғәмбәрҙең тыуған көнөн үткәрәбеҙ тибеҙ. Һеҙҙә нисек ул? Беренсенән, хәйерле көн башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын тигән теләк. Хан яғынан артығыҙбын, мин һәр ваҡыт әйтәм бит. Ысынлап та ни, Илсе Ғайса пәйғәмбәрҙең исеме бит инде, Эйе. алейһиссәләм. Руслан, һинән сәләмләү һүҙҙәрен. Алейкум сәлам. Беҙ мосолман булараҡ бөтөн пәйғәмбәрҙәрҙе хөрмәт итәбеҙ, уларҙың бөтәһен дә ҡабул итәбеҙ. Шуға менән әле генә дөрөҫ әйтеп үттегеҙ. Хатта Иса пәйғәмбәр, Иисус инде 5 бөйөк пәйғәмбәрҙең араларына керә. Муса, Ибраһим, Нух, Иса һәм Мөхәммәд. Шуға уларға кәмендә христиандар хөрмәт күрһәткәндә, беҙ ҙә уларға хөрмәт күрһәтәбеҙ. Шуға әлбиттә, уларҙың да иң ҙур оло пәйғәмбәрҙәренең тыуған көнөн мүбәрәк булһын тип үтеп китәйек инде. Шулай, теге үҙебеҙ шундай илдәрҙә йәшәгәстен, бөтөнләй игнор да эшләп булмай бит инде менә әлеге байрамны. Теләйһеңме, теләмәйһеңме, ял итәләр, балалар ял итә, үҙең дә ял итәһең, каникулдар ваҡыты. Эйе, бәлки беҙ христиандар кеүек теге йыйылышып, сиркәүгә барып, доға ҡылып йөрмәһәк тә, барыбер ҙә нисектер ҡатнашыбыҙ бар әлеге байрам тип әйтәйем инде көндәргә. Тапшырыуыбыҙҙы башлаһаҡ, мин беренсе булып туҡталаһа килгән тема ул был беҙҙе Рәсәй тарафынан Жириновскийҙан бер нисек тә арындыра алмайҙар. Әле уның 2 йәшлек юбилейын үткәрәбеҙ тип зыҡ бит инде, име. Хәҙер килеп Өфө урамдарының береһенә шуның исемен бирмәксе булалар. Был ойошторолған конкурс һәм теге әлеге ярыш бирәбеҙме, бирмәйбеҙме тигән, белмәйем, буш урында, теге юҡ урында ниндәйҙер движуха инде бер яҡтан уйлап ҡараһаң, эйме. Әммә был шул хәтлем беҙгә тағыла торған әйбер, Жириновскийҙың исеме. Әйтәйек, 90-нсы йылдарҙан ҡасан ул барлыҡҡа килде, ул бөтөн башҡорт, татар халыҡтарын, төрки милләттәрҙе ғөмүмән теге күрә алмаған кешене ни өсөн башҡа бер республикаға да түгел, нәҡ беҙгә тығалар. Ул беҙҙә тыумаған, ул беҙгә уның бер ниндәй ҙә ҡатнашы юҡ Башҡортостанға. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, төрлө яҡлап шуны тағыу бара Башҡортостанға. Ошо хаҡта һеҙ нимәләр уйлайһығыҙ? Әйткәндәй, был тапшырыу сығасаҡ ваҡытҡа әлеге бәйгене тамамларға тейештәр бит инде ул менә госуслуги аша тамамланырға тейеш, эйме. Кемдәрҙер реклама бирә, ул кире юҡ тип тауыш бирегеҙ. Теге бәлки беҙҙең башҡорттар моңарса игнорировать иткән булғандарҙыр, инде иғтибар итмәгәндәрҙер, әйме, әлеге тауыш биреүгә. Әммә Ишморат, һинең телеграм каналыңда уҡыным ахырыһы, ул кемдәрҙер яҙғастын, кереп, юҡ тиеп, томға ҡуйып сыҡҡандан һуң, әлеге эйе тигән тиеүселәрҙең һаны кәмей бара тиеп уҡыным бит инде мин, аңланым. Ошо хаҡта һеҙ нәмә уйлайһығыҙ? Һеҙҙең дә теге ҡайнайҙыр инде күңелдә. Бер мин генә. Дөрөҫ, ҡайнай. Беренсенән, мана ошоноң һымаҡ нәмәләргә күп халыҡ иғтибар итмәй бит ул. Мин электән аптырай торғайным. Ҡайҙалыр кемдеңдер исемен биреү, ниндәй урынды кем менән атайҙар һәм башҡаһы. Ни өсөн мана беҙҙең халыҡ шундай нәмәгә иғтибар итмәй икән ул? Күбеһе 95%-тан күберәк ул уйлап та бирмәй. Был бик мөһим мәсьәләләр. Иҫләйһегеҙме, аэропортҡа кемдең исемен бирергә тип, унда бар ине бит. Һорауылама алдылар. Иҫләйһегеҙме шул заманды? Шунда беләгеҙме, мин
Миңа хатта шылтыраттылар, улар ул. Кай вакыт шылтыратып ала. Кемдер теге СМС ебәрә лә инде. Мына аэропортка мин Заки Валидинең исеме. Унда 3 вариант бар иде. Мостай Кәрим, Заки Валиди, кем әле өченчесе шул. Муса Шул Гариев. шулай шикелле. Мин Заки Валиди дип язып бердем дә, бу шылтырату килде бит инде. Мына һеҙ ошондайны яҙғанығыҙ исем. Ә ни өсөн улай? Мин нимә әйтергә теләйем? Улар исем генә бирмәй бит, улар тикшерә. Халык нимә һөйләй? Был мәгълүмат. Улар мына халык әлеге вакытта ниндәй хәлдә, нимә уйлайҙар? Был бит инде бөтәһе лә теге өҫкә китә. Ә унда ултыралар кешеләр, мына әлеге вакытта башҡорттарҙың теге күбе ошолай уйлай, былай уйлай. Улар мәғлүмәт ия, улар уйлана. Русса тегенең архитекторҙар дип атайҙар инде бит. Мына теге ниндәйҙер социаль тормоштоң, беҙҙең рухи халәттең, рухи донъябыҙҙың архитекторҙары бар. Ләкин ул архитекторҙар нимәгәлер беҙ түгел, ә улар өҫтә. Ҡыҫҡаһы шылтыраттылар да шул. Ни өсөн һин шулай уйлайың? Теге Заки Валиди, ә түгел Мостай Кәрим. Мин бөтөн теге ҡурҡып тормай инде, мин әйттем ул. Мостай Кәрим менән Заки Валидине кем сағыштыра? Бер кем дә сағыштырмай. Беҙ беләбеҙ тарихты. Кем ул Мостай Кәрим, кем Заки Валиди, беҙ беләбеҙ бит. Мына шулай ҡыҫҡаһы. Жириновскийға килгәндә, бында шул уҡ әлеге лә байға архитекторҙарҙың бер генә маҡсаты ул төкөрөү. Мына башҡорттарға төкөрөү. Ә ни өсөн төкөрәләр? Теге мына беҙ Руслан менән бер үк урында йәшәнек бит инде. Интернат, унда лицей. Унда бит инде берәй теге егетте кәмһетергә теләһәләр, теге батырырға булһа, һәр ваҡыт шулай була бит инде. Теге егеттәр йәшәгән урында кемдер унда беренсе, кемдер уртала, ә кемделер йүгертәләр. Шестерка дип атала бит инде. Мына шулай. Ҡыҫҡаһы, ҡайҙа төкөрәйек әле башҡорттарға? Улар йотор микән ошоно? Ә йотһа нисә проценты йота? Ә кем һаман теге Жириновскийҙы яратмай? Тимәк, һығымта яһайҙар. Тимәк, мына урыҫ донъяһын яратмаусылар һаны башҡорттар араһында шунса. Әгәр ул Жириновскийҙың исемен ҡушып ҡуйғандар икән, тимәк, был республика лояль. Тимәк, унда бер ниндәй ҙә теге ошо протест рухы юҡ. Тимәк, ул үлгән. Был халыҡҡа нисек кенә төкөрһәң дә, аяғыңды нисек кенә һөртһәң дә, улар түҙә. Унда шундай халыҡ йәшәй. Белегеҙ башҡортса нимә икән. Башҡа маҡсатты мин күрмәйем. Мына ошоноң менән эшләнә ул. Шул. Руслан, тәғәйен ошо фекергә генә бармы һинең әйтер һүҙҙәрең? Бер хәдис бар. Берәй нәмә менән килешмәһәгеҙ тип әйткәнде беҙҙең пәйғәмбәребеҙ. Башта ла пәйғәмбәр тураһында әйттек, хәҙер теге пәйғәмбәрҙең һүҙе менән дауам итеп алып китәйек әҙерәк теге нәмәгә. Өҫтәмә булараҡ Ишмороттың әйткәндәренә. Берәй нәмә менән килешмәйһегеҙ икән, ҡул менән шуны төҙәтегеҙ тигән. Ҡул менән төҙәтә алмайһығыҙ икән, телегеҙ менән төҙәтегеҙ. Телегеҙ менән төҙәтә алмаһағыҙ, эстән шуны менән килешмәгәнегеҙҙе белдереп, дуға ҡылығыҙ тигән беҙҙең пәйғәмбәр Әфәндебеҙ. Шуға беҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы күп нәмәне ҡул менән әле төҙәтә алмайбыҙ. Ни өсөн тигәндә, ул хаҡты беҙҙең ҡулдан алғандар. Беҙҙең хәлдән килгәнсә, мына беҙ тел менән төҙәтергә тырышабыҙ. Мына республикала йәшәүселәр күбеһе әле ҡурҡып йәшәйҙәр бит инде. Сөнки хатта лайк ҡуйған өсөн кешеләрҙе 7-8 йылға зинданға ябалар икән. Шуға тел менән мына беҙҙең кеүек инде иркенләп үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе белдерә алмайһығыҙ икән, кәмендә шул ысынлап та мына әле Ишморат хәҙрәт әйтмешләй, теге шул соцопростың эсенә кереп, үҙегеҙ ризалашмағанығыҙҙы белдерһәгеҙ хатта, мына Айгөл әле һин әйтеп үттең бит әле, теге процент әҙерәк үҙгәргән тип. Шулай итеп беҙ уның менән ризалашмауыбыҙҙы кәмендә еткерә алабыҙ өҫкә. Шуға дөрөҫ әйтеп киттегеҙ икегеҙ ҙә. Шуға шуны менән кәмендә беҙ ярҙам итә алалар ине. Жириновскийға килгәндә үҙегеҙ беләгеҙ инде, ул теге глобалистарын да пландарын алда әйткән булалар бит инде, пророк тигән булып, алдан бөтә нәмәне лә белгән. Ләкин нәмәлер ул? Ул теге глобалистарҙың пландарын алдан белгән, шуларҙы әйтеп барған өсөн генә шуға пророк кеүек беҙҙең алдалар. Ләкин был мына донъяла булып бөтәсә күп нәмәләр алдан планланған бит инде. Шул уҡ теге Киссинджерҙың китабын уҡыһағыҙ, ул шул Киссинджерҙың китабы буйынса бара бит инде.
ул теге план корган да, шунан теге 30-40 еллык язылган бер китап. Шуңа күрә шуны хөкүмәткә ул әйтеп бирә, ә безгә нәмә булып күренә бит. О, бул алдан белгән дип. Ләкин бул американецларның пландары бит инде. Теге дөньяны үзгәртү буенча шуга шул ук нәмәләрне ул әйтеп беткән, ә безгә теге нәмә бит инде. Пәйгамбәр булып күренә бит. Безгә түгел, теге кайһы бер халыкка. Шуга ул тиктем, әлбәттә теге акыллы кеше инде зирәк, ләкин безнең халкыбызга бернидә файдаһы булмаган, Башкортстанга файдаһы булмаган, 90 елларда безнең менән татарларны Монголияга ебәрәбез дип утырган кеше, әлбәттә һуңнан безгә килгәндә ул һораудыга битенә теге һоранлар, хәтерләгездер, ЛДПР теге хайлаулар алдында 2000 елларда йөргәндә, юк, мин алай әйтмәдем тинләп иде. Сәясмәннәр бөтәле шулай бит. Бер нәмәне әйтәләр, шуны әйтмәдем диде ул. Бөтәле бер төрле. Шуңа ундай теге исла әйткәндә әшәке кешене безнең республиканың урам атарга теләйдәр шикелле. Әлбәттә безгә бу төкерү була инде. Алай булырга тиеш түгел. Халыктың фикерен ханга ханмайынса, халмайынса, ниһаять ул исемде кушһалар, бөтәбез дә күреп торабыз инде Россия кайда барганын. Безнең ул теге урамдар исемен алмаштыру буенча бик зур эш алып барырга туры киләсәк. Беренчедән, минеңчә, бөтенләй теге әдерәк теманы икенче якка тартканда, Ленин һәм Маркс исемдәренә ташлар кирәк. Ысынлап та, Ленин, Маркс, Киров, Калинин халыкты кырган кешеләрнең Орджоникидзе, туп-тулы теге бөтен теге НКВД, Советтар Союзын коручы кешеләрнең исемдәрен кушып үткәннәр. Һаман шуны алып ташламаннар. Бөтен теге авылдарга барганыгыз бардыр, менә Аскарда, Стәрлебашта мин йөрим бит инде. Һаман Өфөнең иң уртаһында һаман теге Лениндың мына тора бит инде һәйкәлдәре. Иң шайтафан кешеләр, халыкты кыручы, динде бөтерүче, республикаларда бөтерүче, шунан Сталин бит инде, теге милләттәр арасында шундай фетнә зур итеп калдырган, бер нәмә лә һаман үзгәрмәгән. Беренче теге мин Жириновский гына булгач, теге ул нәмә бит инде бер такыррак тема, ләкин уны әдерәк шулай итеп нәмәштә зуррак кимәлгә күтәргәндә башка алып теге исемне алып таштаулык нәмәләр, калалар, авылдар, урамдар, һәйкәлдәр туп-тулы. Шуга Алла бирһә, улар бөтәһе цветметка китәргә тиеш вакыты килеп иткәч. Хәзер хәлебездән килмәһә лә, бәлки үзгәртергә, кәмендә без уга каршы булганыбызны белдереп үтү безнең төп максат дип уйлыйм. Декоммунизация һич шикһез булырга тиеш. Нисектер коммунистларны судка тарттыру да кирәк, мәхкәмәгә тарттыру да кирәк дип уйлыйм әле мин. Был теге одакка киткән һүз булды инде, әмма шуны да искә төшереп үтәһем килә. Без бит әле былтыр гына менә узган ел дәврендә генә тагын шуның ише 2 бәйгене күрдек, әмма ниндидер номинал аксага Салават Юлаев һәйкәлен кую мәсьәләсе күтәрелде. Шулай ук Россия буенча конкурс барды шулай. Шуннан һуң Өфөләге Монумент дружбы каршындагы майданга бирү, Агыйдел майданы исеменә каршы шуның хәтле которынды безнең Башкортстан урыстары, теге итен китерлек булды инде. Буларды да итәргә кирәк менә. Ни өчен үткәрелә икән һуң менә бу тузга язмаган бәйгеләр? Әгәр улар үзләренең исемен куярга теләйләр икән, шул ук Агыйдел майданына кем исемен бирмәкче булалар аларны? Оныттым инде. Троцкий монастырьмы, Троицкий. Троицкий. Яки Жириновский исемен бирәһеләре килә икән, күреп торалар бит инде безнең башкортлар битараф менә бу әйбергә, гомумән дә бәлки аларды үткәрүләре бушкалыр. Юкка Бөтенләй игътибар итмәйдәр, моны әле генә Ишмурат дөрес әйтеп үтте. Кеше игътибар итмәй, 95%. Булган, булмаган теге бөтенләй битарафтар исәп тә киләсәк менән бәйле, моны әлеге менән бәйле белмәйм. Әлеге менән баягы теге Ленинга килгәндә мин әйтеп үтәргә оныттым. Теге безнең автономияны тартып алган кеше бит инде. Теге нәмәкәй килешү төзегәнлек бит инде. Теге башкортларны калдырыр өчен, чөнки теге башкорт тияк-кала, буяк-кала безнекеләр нәмәштәп тартылып караны бит инде. Шу Башкортстанды хаклап калу өчен килешү төзелде бит инде. Шуннан бу клочок бумага итеп йыртып ташлаган кеше бит инде. Безнең автономияны бөтендәй тартып алучы кеше. Шуга белмәйм.
Ундай исемдәр күптән алып ташланырга тейеш ине. 91-нче, 92-нче, 93-нче елдарда ук. Ләкин ул вакытта Рахимов үзе лә коммунист бит инде. Теге өстә булган кешеләр дә күптәрле әзмәт булса ла теге нәмә эстәрендә калган бит режим. Баҙнат итмәнеләр, алып ташлай алманылар. Ләкин менә күпме бәлә һаман шуның өсөн килә бит инде. Шуға Аллаға шөкөр, ул идеология яҡшы кешеләрнең һаны көндән-көн әҙәйеп бара. Шул Рәсәй тарҡалғандан һуң беҙҙең беренсе эш шундай нәмәләрҙе алып ташлау, әлбиттә. Ул бөтөнләй ул нәмәнән, кешенең иҫенән ундай нәмәләрҙе алып ташларға кәрәк. Шулайыраҡ инде. Ишморат, дауам итеп әйтәһе фекерең бармы? Теге халыҡ Жириновскийға битараф тигән һөйләмгә саҡ ҡына бер өҫтәмә. Кемдер битарафтыр, әйбәт, ә кемдер уны маҡтап ултыра ул. Теге ошо ауылдарында үҙҙәренең телевизорҙарын ҡуялар да, әйбәт. Теге ундай йәнәһе дөрөҫ нимәлер һөйләгән була. Теге, иҫләйһегеҙме шулай? Теге Жириновский клоуна да яһай торғайны бит инде. Шуға уны ҡайһы бер кешеләр ярата ул хатта. Мына шундай дөрөҫ әйтә ул, шундай ағай фәлән дә тикән тип. Мына ошо китапты уҡымайһығыҙ, сеҙ ҡәрҙәштәр. Ҡарауселарға мөрәжәғәт итәм, әйбәт, күгегеҙ. Иншалла, киләсәктә Башҡортостанда мин күҙ алдына китерәм, ошо китапты баҫтырып, хөкүмәт аҡсаһына, әйбәт, таратып, теге камиондар менән ауылдарға китереп асырға ла, һәр бер өйҙә ул ятырға тейеш ошо китап. Ошо китапты уҡып йәшәһә, әйбәт, уның башы икенсе булыр ине ул халыҡтың. Шуға мин һәр ваҡыт бында ҡуйып ҡуям. Бынан башҡа ла күп китаптар бар инде. Урыҫ донъяһының нимә икәнен, урыҫ донъяһы нимә теләй, урыҫ донъяһын әлеге ваҡытта кемдәр күрһәтә, ниндәй бәндәләр, шуны беҙ белергә тейешбеҙ. Бына шулай ҡыҫҡаһы. Жириновский ул урыҫ донъяһын күрһәткән бер йәһүд бәндә. Шулай. Баяраҡ Ишморат әйткән ине, беҙҙең халыҡ ҡыҙыҡһынмай тиеп, теге мин үҙем дә шуны ғәйепләйем бит инде, еме. Нәмә генә әйтәһем килә, ошо көндәрҙә, ошо 2 аҙна эсендә хәтерләһәгеҙ, күргәнһегеҙҙер моғайын да, Төньяҡ Европанан бер ир кеше, программист булып эшләүсе, Петербургка ҡайтҡан мотоцикл менән, атаһына приступ булғанмы инде шунда, нимәлер булған да, атаһын күрергә тип ҡайтҡан. Һәм быны теге сиктән алғандар эләктереп, нәмә өсөн, бының элеккеге йәшәгән ҡатыны украинка булған, ул украин ҡатыны хәҙер Украинала булып сыҡҡанмы инде, был шуға аҡса күсергән булған, был теге сиктән килеп кереүгә үк, хәҙер измена Родины бит инде. Митәм, менә был нәмәнең күрһәткесе. Йыш ҡына мин ишеткәнем бар, әйтәләр, мин сәйәсәт менән ҡыҙыҡһынмайым. Һин сәйәсәт менән ҡыҙыҡһынмайһың икән, сәйәсәт һинең менән ҡыҙыҡһынасаҡ тигән һүҙҙәрҙең туп-туры миҫалы, әйтәм, был меҫкен мужик. Хәҙер аңа 25 йылға яҡын срок янай бит инде. Эйе, Ишморат. Белеп ҡуйығыҙ, ҡәрҙәштәр, мин сәйәсәт менән ҡыҙыҡһынмайым тигән кешеләр ана шул сәйәсәттең иң уртаһында йәшәгән винтиктар. Мин күпме күрҙем үҙ тормошомда, бит. Ошо һүҙҙе әйткән, әгәр кешеләрҙе тикшереп ҡараһағыҙ, улар ана шул сәйәсәттең иң кәрәкле шөрөптәре, болттары булып килеп сыға. Миҫалдар күп ул. Мәҫәлән, берәй уҡытыусы әйтә ала бит инде, ауыл уҡытыусыһы. Ниндәй сәйәсәт, һин беләбеҙ бит инде, беҙҙең туғандар да бар. Төнгө 12-гә тиклем ҡалып, мәктәптә ана шул йәшиктәрҙе һеҙ һанайығыҙ унда, ҡағыҙҙарҙы йөрөтәгеҙ теге райцентрға. Теге сәйәсәткә йөрөмә, кермә, унда Ишморат һөйләмә тигән бит. Хәҙрәттәр, улар үҙҙәре теге СВО-ға егеттәрҙе оҙатып, доғалар ҡылып, теге автобусға керетеп ебәрәләр. Һәм миҫалдарҙы күп китергә булды. Кем мана ошо һүҙҙе әйтә, бит мин ишетәм дә, ул сәйәсәттең иң кәрәкле шөрөптәре булып сығалар, нәҡ ана шундай кешеләр. Шулай? Иҫкә алырға кәрәк, ауылдарҙа, менә бөгөн бит инде ауыл халҡын нисек ҡулланырға мөмкин тигән һорау, име? Ауылдағы әбей, ҡарт бабайҙар, әбейҙәр, бабайҙар үлеп бөткән инде, әбейҙәр, йәше ҡарты тип әйтәйем инде, теге өлкөнәйеп барған ҡатындар да бар бит инде, әбейҙәр көскә һөйрәлеп, сетка үрергә йөрөйҙәр. Шуларҙы фотоға төшөрөп,
Менә улар уже канга баткан, уже авылдан сыкмаенса да канга батып яталар теге үлтерештәргә бәйле кешеләр бит. Хугышка турынан-туры ярдәм итүче кешеләр. Ярар. Был турыда без күп итеп һөйләшә алабыз шикелле ул. Әйдәгез дәвам итәйек. Был был теманан китеп башкаһына күсәйек. Без үткән аҙнала бергәләшеп бик матур, яҡшы тема күтәрдек. Мин һанайым, ул бик һәйбәт тема беҙҙең бигерәк тә башҡорт халҡы өсөн, сөнки беҙҙең башҡорт халҡы теге утрак бит. Моңарсы беҙҙе күсмә халыҡ тигәндәр, хәҙер уларҙы урындарынан күсереп булмай. Теге ауыл еренән уҡырға, ҡала еренә лә китергә теләмәйҙәр бит инде. Беҙ бөгөн шундай теманы алырға һөйләшкән инек, балаларҙы уҡырға ебәреү, теге Өфөлә йәки Россияда ғына сикләнеп ҡалырға түгел, сит илдәргә, мәҫәлән, шул уҡ Ишморат хәҙрәт сит ерҙә белем алған, минең белеүемсәме. Руслан, мин һинең ҡайҙа белем алғаныңды белмәйем, әммә һин Төркиәлә уҡыныңмы, юҡмы? Юҡ, мен Өфөлә уҡыным, авиационныйҙа. Әммә Бында таныш Канадала әҙерәк уҡыным. таныш белеш ҡыҙҙарым, егеттәрем бар. Күпләре Ҡазандан инде уларҙың, әйме. Улар шулай уҡ Төркиәлә мәктәп тамамлап, шунан һуң Төркиә университеттарына кереп уҡығандар. Береһе хатта, менә беҙ таныштыҡ Лос-Анджелеста, UCLA-ҙа, ул PhD-ға кергән, PhD-ны эшләп бөтөрмәне, мастерҙа туҡталды. Тимәк, беҙҙең ауыл ҡала мәктәптәренән дә ҡайҙалыр яҡшы университеттарға ситкә уҡырға керергә мөмкин тигән һығымта яһайым инде мин әлеге ниҙе күреп. Ошолар хаҡында нимәләр әйтергә мөмкин? Ниндәй профессия һайларға, ниндәй телдәр һайларға, ҡайһы дәүләтте күҙ алдына тоторға, әгәр ҙә һин уҡырға китәм тиһәң, ошолар хаҡында бәлки беҙ һөйләшергә тейешбеҙҙер ул. Руслан, мин башлап ебәрәйем дә, егет. Был ҙур шул хаттың мәсьәлә, егет. Шуға оҙаҡ бүлгеләргә тура килер ул. Ғәфү итегеҙ. Әммә яҡшы. Беренсенән башлап китәйек. Мына балаға 17 йәш тулып килһә, йүгерә башлайҙар бит. Ҡайҙа ебәрергә, ҡайҙа уҡытырға. Әлбиттә, төп вариант Русияла йәшәгән кешеләр өсөн ул теге Русияның төрлө университеттарын ҡарау, байҡау. Башҡортостанда йәшәгән беҙҙең халыҡ, әлбиттә, бик әҙ генә процент уйланалыр. Берәй Петербург мында, Мәскәү университеттары йыраҡ бит инде беренсенән. Икенсенән аҡса. Күп ғаиләләрҙең бындай аҡсаһы юҡ. Шуға ҡала мына Өфө университеттары. Унда ла әле әйттек бит инде, мәсьәлә ҙур. Университеттарҙы теге берләштерәләр, әллә инде унда үҙгәртәләр, факультеттарҙың йүнәлештәрен һәм башҡаһы. Ярай. Бында иң һуңғы йылдарҙа иң теге етди ҡурҡыныс бер мәсьәлә, ул әлеге ваҡытта Русия университеттарының дипломдары юҡҡа сыға донъяла. Шундай тенденция бара, беләгеҙ бит инде. Ҡайһы бер университеттарҙың теге дипломдарын хәҙер юйҙылар, минең белеүемсә, ҡабул ителмәй. Мәҫәлән, әгәр Русиянан алған икән, ҡайҙалыр Канадағамы, унда Америкағамы килһә, ул бөтөнләй уҡымаған кеүек. Сөнки санкция аҫтына хатта эләгә күп университеттар һәм факультеттар һәм башҡаһы. Санкцияға эләкмәгән хәлдә лә, ул мына беҙ беләбеҙ бит инде, ҡайҙалыр Америкала, Европала шул уҡ медиктар, ул бөтөнләй уҡымаған кеүек. Теге тулыһынса система башҡа, унда яңынан башлар кәрәк, уларҙың дипломына бер кеше лә ҡарап тормаясаҡ. Һин унда теге уҡығаның икән, һин унда теге, мәҫәлән, психолог дипломын алғаның һәм башҡаһы. Бына шуға быны иҫтә тотор кәрәк. Әлеге ваҡытта ул Русияның университеттары бик ҙур һорау аҫтында. Ярай. Шуға ҡарамаҫтан барыбер, бәлки ниндәйҙер теге ниҙәр барҙыр. Теге факультеттар, айырым берәй теге һөнәр төрҙәре, сөнки ул барыбер бит инде ҡайһы бер нәмәләрҙе ҡул менән эшләй, шул инженерҙар. Бәлки уларҙың дипломдары тулыһынса файҙаһыҙ түгелдер. Яртылаш ниндәйҙер теге. Барыбер теге тәжрибәһен күрһәтә бит инде. Бына шулай. Шуға, ҡәрҙәштәр, беҙ бөгөн ошо мәсьәләне асырға булдыҡ. Әгәр Русияның эсендә уҡырға
теләһәләр нинди университеттарда алыр кәрәк теге етди һөнәрҙәрҙе, етди университеттарда. Әгәр теләмәй икән Русияның эсендә, ниндәй сит илдәргә сығырға? Мына шуның туралы беҙ һөйләшәйек. Ул ысынлап та кәрәкле тема. Беҙ бит инде Башҡортостандың киләсәге тураһында, теге бойондороҡһоҙ дәүләт, көслө дәүләт, ә ул көслө дәүләткә төрлө теге белестәр кәрәклеге тураһында һөйләшәбеҙ бит. Шул иҫәптән мына шуны күҙ уңында тотоп, киләсәктең теге картинаһын беҙгә кемдәр кәрәк буласаҡ, мына шул йәһәттән беҙгә һөйләшер кәрәк ине бының турала. Эйе, мына шул инеш һүҙ һымаҡ булды инде был. Руслан, микрофоныңды ҡабыҙып ебәрһең. Онотҡан, һөйләшә башлағайным, тауыш юғай. Ишморат матур итеп теге асы ебәрҙе теманы. Мин шуға өҫтәп нәмәне әйткем килә. Ысынлап та бына дөрөҫ әйтәгеҙ. Беҙҙең ата-әсәләр үҙҙәрен бик теге сикле генә тоталар. Мәҫәлән, балалары 10-11 класҡа килеп етте икән, ҡарауҙары, теге беҙҙең яҡтар булһа Сибайға ҡарай, Биләrdкә ҡарай, Сибайҙа теге филиалдар бар итендә, теге БГУ-ның, БГПУ-ның, шунан Өфөгә ҡарайҙар. Һуңғы Учалның музыкальные. Уны бар. Тенденция әҙерәк үҙгәрҙе. Теге Питер, Мәскәү яғына ла, ысын әйткәндә, беҙҙең Башҡортостандан студенттар бик күп киттеләр. Анда теге дәүләттең программаһы бар, Бадранов етәкселәй торған. Уңышлы булғанмы, булмағаны, уны әйтеп үтә алмайым, ләкин нәмәкәй. Ысынлап та бик күп студенттар Мәскәү, Питер һәм башҡа университеттарға киттеләр. У яҡтан, әлбиттә, кире бер нәмә тип әйтеп булмай хәрәкәт. Ысынлап та бик дөрөҫ ул. Ләкин унан да нәмәрәк, киңерәк ҡарарға кәрәк. Тик Рәсәй менән генә үҙебеҙҙе сикләмәҫкә тейешбеҙ. Һәр бер ата-әсә ултырып үҙенә мозговой штурм эшләргә тейеш. Бынан башҡа, мәҫәлән, ҡайһы яҡтарға мин баламды ебәреп, уны ла тағы ла нығыраҡ үҫештереп, ҡайтып беҙҙең илебеҙгә хеҙмәт, милләтебеҙгә хеҙмәт итәлһен тип ҡарарға кәрәк. Ул яҡтан мына миңә үткәндә Русландың телеграммында, тот самый из Башҡорт табылды микән, Ҡаҙағстандың, мәҫәлән, бөтә университеттарының нәмәһе барына, листы барына, списогы. Мин хатта үҙем ул списокты беренсе тапҡыр күрҙем, ентекләп ҡарап сыҡтым. Мин хатта аптырап киттем. Беренсенән, Ҡаҙағстанда университеттарҙың һаны бик ҙур. Ысынлап та бик ҙур. Уларҙа йәштәр күп, балалары күп, тиҙ үрсейҙәр тип әйтәйек. Һәм нимәһе мине аптыратты, ҡайһы бер университеттар дәрестәрҙең минимум яртыһын башҡа телдә алып бара. Мәҫәлән, ҡайһы университеттар тик англисса ғына апара. Ысынлап та шулай аптырап киттем. Ҡайныһылыр төрөксә апара, хатта французса уҡытҡан университет бар. Мин әҙерәк аптырап киттем. Уныһы бар икән. Исеме лә теге французса ғына. Шулайыраҡ. Филиал, я булмаһа теге нәмә инде. Үҙҙәре асҡан университеттар. Улар теге СССР тарҡалғандан һуң тышҡа ныҡ асылдылар бит. Әлбиттә, теге ресурстарын күп юғалттылар. Үткәндә уны турала әйтеп үттек. Мәҫәлән, теге нефть теге нәмәләренең месторождениеларының 75% американецтарға, теге нәмәнеке уран теге 75 Нидерландыға, Канадаға фәлән туа. Ләкин улар асылып, шул уҡ ваҡытта белем яғынан да ныҡ асылдылар һәм үҙҙәренә бик күп профессор һәм специалисттар алып килгәндәр. Шуға, мәҫәлән, Ҡаҙағстанға барғанығыҙ бардыр тип уйлайым. Уларҙың йәштәре теге башҡортса әйтмешләй ныҡ продвинутый. Мына теге донъя йәштәре була бит, Америкалағы йәштәр. Шуларҙан үтиктән теге нәмә эшләп тормайҙар. Шундай иркен тип һөйләшәләр. Иркен тип һөйләшәләр, иркен тип кейенәләр. Теге мировой студенттарға ныҡ оҡшағандар. Ә беҙҙекеләр улай түгел. Барыбер ныҡ айырылып тора. Теге совоктан ҡалған бер нәмәкәй һаман беҙҙең студенттарҙа бар ул, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Һәм улар теге ныҡ иркен, ошай ныҡ итеп, киң итеп фекерләй алмайҙар. Ә мына ҡаҙаҡ студенттарҙа мин шуны күрҙем. Улар әҙерәк икенсе төрлөрәк. Шуға күрә беҙҙең ата-әсәләр, беҙҙең теге йәштәге әлләге ата-әсәләрҙең дә күбеһенең уже теге студент ваҡытҡа килеп етте бит инде балалары. Шуға беҙ киңерәк уйларға тейешбеҙ. Мәҫәлән, минимум Ҡаҙағстанды ҡарарға, шул ближний зарубежье. Төркияны менә әҙерәк һөйләшеп үтеп китергә була. Төркиәлә, ысын әйткәндә, университеттар Рәсәйҙән көслөрәк. Менә шул уҡ теге иң алдыңғы 1000 университетты алдығыҙ икән, Төркиәлә унда университеттар Рәсәйҙән күпкә күберәк. Шул уҡ Босфор университеты американский, ОТТУ, восточноевропейский, Анкарала, уныһы ла Америка.
Истанбул университеты, Мармара университеты, Сулейман Демирел һәм башка. Ул яктан да, мәсәлән, Төркияне карар кирәк. Үткәндә моның турында әзрәк әйтеп үткәнлек квота Төркия бирә, ләкин ул квотаны беркем дә белмәгәс кулланмайдар. Ләкин акча түләнгәс, Төркия теге хөкүмәте һеҙҙең стипендияны түләй икән, яшәргә акча бирә икән, барырга кәрәк. Конкурс бөтөнләй юк. Һеҙ еп-еңел генә унда үтеп китә аласаҡһығыҙ. Әгәр һеҙ беренсе йыл төрксә белмәйегеҙ икән, бөтә университеттарда тиерлек төмәр дигән курстар бар. Бер йыл һеҙҙе төрксә уҡыталар да, менә тик төрксә өйрәнәгеҙ бер йыл. Икенсе йыл еңел генә әйтеп теге университетта уже уҡый башлайығыҙ. Программалар ысын әйткәндә бөтөн донъяла Рәсәйҙән ныҡ үҙгәртелә. Мәҫәлән, мин авиационныйҙа ла уҡыным, бында Канадала ла уҡыным, теге Атта университетында. Система бөтөнләй икенсе төрлөрәк. Бында командала эшләү и проекттар өҫтөндә эшләү күбенсә. Ә беҙҙә күбенсә теге ятларға кәрәк, фәлән төбәтендә курсовой тигән булыр. Бында икенсе төрлөрәк. Ораторское искусство, проекттар эшләү, аҙағын хатта апарып еткереү һәм командала эшләү. Шуларға бик ҙур теге бирелә, иғтибар бирелә. У яҡтан әлбиттә Рәсәйҙән ниҡ алмаштыра. Шунан һеҙ тыш яҡтарға сығып китәһегеҙ икән, һеҙҙең бәйләнештәрегеҙ ниҡ арта. Мәҫәлән, Америкала теге ниндәй әйтәләр әле теге Массачусетс, Бостон, Гарвард, шунан Стэнфорд, улар бөтәһе лә бер ерҙә ултыра. Золотой нимә тиҙәр әле ул? Плюшмы? 5 иң алдыңғы университет донъяның. Бөтәһе лә бер ерҙә улар. Бостон ҡалаһында, Нью-Йорктың әҙерәк кенә теге төньяғында. Лига Плюща бит, evet. Лига. Мәҫәлән, унда күптәр уҡыр өсөн бармайҙар. Мин уны беләм, ысынлап та. Унда уҡыған егеттәр менән һөйләшкәнем бар, Ҡаҙағстандан, кстати. Беҙ унда бәйләнеш ҡорор өсөн барабыҙ. Сөнки улар иң алдыңғы университеттар булғас, теге һин анда менә Американың иң бай кешеләрҙең балалары менән уҡыйың. Йә булмаһа Англияның, йә булмаһа Францияның, Индияның, Китайҙың, хатта Рәсәйҙең. Шул уҡ Рәсәйҙә ултырған беҙҙең теге патриоттарҙың балаларының күбе шунда уҡыйҙар. Шуға улар унда бәйләнеш ҡорор өсөн баралар. Уҡыр өсөн дә түгел күбенсә. Шунан уҡып бөткәс, уларҙың теге бәйләнештәре һәйбәт булғас, бик ҙур бизнестар, корпорациялар төҙөп, күп итеп үҙҙәренә аҡса эшләйҙәр. Шуға у яҡтан да уйларға кәрәк. Нишләп булмаһын? Хатта Ҡытайҙы ла ҡарарға була. Менә мин элек теге шул уҡ иң алдыңғы университеттарҙың списогында Ҡытайҙан университеттар булмай торған, ә хәҙер туп-тулы. Францияла Сорбонна бар бит. Ул гел теге беренсе унда тора. Америка, Оксфорд, Кембридж фәлән туа. Унда кереү ҡыйын түгел ул. Мин кешеләр менән һөйләшкәнем бар. Я булмаһа аҡса кәрәк, аҡса булмаһа аттестат әҙмәҫ һәйбәтерәк булһа, конкурс аша ла үтергә була. Я булмаһа олимпиадаларға ҡатнашҡанығыҙ икән, шуны күрһәтеп әпәт барырға була инде. Ана шулайыраҡ. И иң мөһиме һеҙҙең теге офоғығыҙ ныҡ арта. Белем генә түгел, менә донъяны күрәһегеҙ, кешеләр менән танышаһығыҙ, уларында нисегерәк эшләй икән был проекттар, был теге тармаҡ нисек эшләй икән, шуларҙы күреп ҡайтып, Башҡортостан өсөн, милләтебеҙ өсөн, киләсәк илебеҙ өсөн күпкә нығыраҡ файҙалы булырға була. Менә минең әйтеү күп әҙерәк һөйләп киттем инде теге башлай бергәс. Шуны менән мин тамамлайым, һеҙ өҫтәп үтегеҙ. Бик кәрәкле фекерҙәр әйттең, Руслан, һиндә. Мин нимә өҫтәйһем килә? Бына уҡыу айырыла тип әйттең бит инде һин. Россиядағы белем алыу һәм бындағы белем алыу системаһы айырыла. Мин шуның иң төп йүнәлешен әйтәһем килә. Ул бында студенттарҙы мәктәптән үк үҙеңдең фекереңде әйтергә өйрәтәләр. Критическое мышление тигән әйбер бар бит инде, әйме? Шуны мәктәптән, менә беҙҙең балалар әйләнәләр ҙә әсәй диләр инде алар, әсәй. Беҙ бит инде эссе дип әйтәбеҙ. Әсәй яҙалар. Ул нимә? Ул һин үҙеңдең фекереңде, әлеге йәки был ваҡиғаға, теге китапҡа һин үҙеңдең фекереңде яҙаһың. Һәм студенттар шулай уҡ. Уларҙан һорамайҙар һин теге китапта нимә яҙылған тиеп, ә һин ошо китапҡа, китаптағы фекергә йәки берәр төрлө фекеренә менеп, айырым бер фекеренә. Һин үҙеңдең фекереңде яҙырға тейешһең. Шуның менән студенттарҙы фекерен ҡарайҙар, белемен тикшерәләр. Шуңа беҙҙең башҡорт балаларын мәктәптән үк шулай тәрбиәләргә кәрәк. Сөнки әгәр ҙә сит илгә уҡырға барабыҙ тиһәләр, менә әлеге конкурс дип әйттең бит әле, Руслан. Конкурс аша үтергә бик ауыр буласаҡ, сөнки балалар үҙҙәренең фекерен әйтергә өйрәнмәгәндәр.
Ә ул бында һинең фекерең ул һанала, һинең фекерең ул яҡшы яки насар, дөрөҫ яки дөрөҫ түгел, ә нәҡ менә һинең фекерең. Шуның өсөн үҙ фекерен еткерә белгән студенттарҙы бик ҡаты бәяләйҙәр тип әйтәйек инде. Э, Ул теге Төркиәдә генә түгел, ул һин университетка кереп бер йыл буена тел өйрәнү. Ул Германия, Алмания университеттарында шулай уҡ. Һин бараһың, үтәһең ниндәйҙер конкурстарҙы, бер йыл буена алман телен өйрәнәһең, шунан һуң теләһә нинди специалист булып, теләһә нинди университетка уҡырға керәһең бит инде. Чехияда шулай уҡ. Карлов университеты ҡанат аҫтында тип әйтәйем инде, чех теле өйрәнеү курстары бар. Шунда бер йыл буйы чех телен өйрәнгәстән Чехияның теләһә ҡайһы университетына кереп була уҡырға. Был теге Руслан электән үк әйтеп килә инде, ул Америкала, әйтәйек, шул Канадала инглиз телен ни дәрәжәдә уҡыталар. Ул бөтөн донъяла шулай. Хатта әйткәндәй, урыҫ телен Россияда сит ил студенттарына шулай уҡ бер йыл эсендә бирәләр. Менә ул элек хәтерләйһеҙме, Көньяҡ Америкадан килә торғандар ине студенттар, Кубанан килә торғандар ине. Улар бит береһе лә урыҫ телен белеп килмәй, улар барыһы ла Россияда, Мәскәүҙәме ул, Ярослав университетындамы ул, Ярославль, ахырһы яңылышмаһам. Шул университеттарҙа берәр йыллыҡ курстар бар ине. Медицина университеттарына күпләп килә торғандар ине бит инде, индустар килә торған ине, Руслан яратҡан. Шуңа улар да бер йыл эсендә урыҫ телен университетта уҡырлыҡ дәрәжәлә тиҙ генә өйрәнеп, кереп китеп, өйрәнә алғандар. Ул теге беҙҙең телдәрҙе генә бит ул 12 йыл буйына мәктәптә өйрәнеп, студенттар 2 һөйләм ҡушып әйтә алмай торалар. Ул теге был махсус эшләнелгән программа инде, аны аңлашыла. Күп һөйләйем, ғәфү итегеҙ. Шуларҙы ғына әйтмәксе булайым. Дөрөҫ, дөрөҫ. Мәҫәлән, Мәсәлән, әле инде Германия 2019 йылда бит бер университет сотруднигы минән һорай ине, һин әгәр мөмкинселек бирһәләр инглиз телендә уҡыта алыр инеңме? Мин әйтәм, ғәрәп телендә уҡыта алыр инем, ә инглиз телендә миңә ҡыйын. Ниңә тием инде? Бына беҙҙең университеттың теге престижын арттырыр өсөн бит беҙгә ана шул сит телдәрҙә теге дәрес бирә алырлыҡ нейҙәр кәрәк, уҡытыусылар кәрәк ти. Сөнки ысынлап та шундай теге талаптар бар бит инде. Минобрҙан теге нисә сәғәт бар, мәҫәлән, инглиз телендә йә француз телендә, онда икенсе ниндәйҙер телдәрҙә. Әйткәндәй, бына индустар хәҙер килә, уларға бәлки теге уҡытыр өсөн. Шул мин үҙем БГПУ-нан диплом алдым бит инде. Нимәне күрергә була ине беҙ уҡыған ваҡытта. Теге советтар осоронда булған уҡытыусылар бит, улар күбеһе пенсияға сығырға әҙерләнә ине. Исемдәрен ярай әйтеп тормайым инде, теге реклама һымаҡ. Ололар. Бына уларҙың дәрестәрендә ултыраң бит. Ҡыҫҡаһы, күп нәмә теге алаң, ныҡ эффектив һәм була торған йәш уҡытыусылар. Бына йәш теге профессорҙар, кандидаттар, уларҙа ултыраң шулай теге иһенәп, ҡыҫҡаһы. Ныҡ теге һиҙелә. Бына ниндәй теге профессор нисек уҡыта, ниндәйҙер телдә уҡытһа, ул сит телдә, бит ул плюс бит инде университетҡа. Бына шул йәһәттән әлеге ваҡытта Русияның университеттары рейтингын юғалта. Әйткәндәй, бына яңыраҡ ҡына шундай яңылыҡ булды ул. Күбеһенең рейтингы бөткән, ул аҫҡа тәгәрәгән. Теге 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе, 100-нсе университетҡа тиклем рейтингтар. Онда күбеһе Америка, әлбиттә, Европа, теге Руслан дөрөҫ әйтә, Ҡытай университеттары. Бына шулай. Ҡарар кәрәк, ҡыҫҡаһы. Балаларҙы ҡайҙа нисек ебәрергә, ул ана шул рейтинг буйынса ла ҡарарға була. Русландың теге әйткән күп нәмәләре менән мин риза. Ҡыҫҡаһы, ҡарағыҙ, әгәр ебәрергә булһа, ебәргәрәк. Ул ысынлап та элемтә ҡороу. Бына киләсәктә Башҡортостанға ниндәйҙер белгестәр кәрәк буласаҡ бит инде, төрлө телдәрҙә һөйләшкән. Ниндәйҙер телдә һөйләшеү ул, ҡәрҙәштәр, ул дипломдан күпкә мөһимерәк. Сөнки
һеҙ теге элемтә ҡорған ваҡытта диплом менән элемтә ҡормайбыҙ. Һеҙ һөйләшеү менән элемтә ҡорағыҙ. Бына яңыраҡ ҡына мәҫәлән Башҡортостанға бер ниндәйҙер мөфти килгән бит инде ғәрәп иленән. Ҡайҙан әле ул? Бахрейндан шикелле. Шул ул ағайға әйтеп ҡарағандар, мына беҙҙең мәсет төҙөлмәй тора, ярҙам итмәҫһегеҙ микән тип. Шунда минең ҙур һорау тора. Ә ҡайҙа ул һеҙҙең ана шул ғәрәпсә һөйләшеп, уның менән нисектер теге элемтә ҡора алыусы кеше. Хәбиров үҙе нимә, Хәбиров нимә әйтә алһын ул мәсет тураһында, ул теге исламға ошо эш кәрәк, ул нимә әйтә алһын инде ул, бит. Торалар унда фотола. Ә башҡа кеше юҡ бит инде. Тажетдин ғәрәпсә белә, ләкин уға ул мәсет кәрәкмәй. Бына ҡыҫҡаһы бер бәләкәй генә миҫал. Һәм шундай миҫалдарҙы күп китергә була. Элемтә мөһим. Һеҙҙең республикағыҙға ниндәйҙер инвестиция, ниндәйҙер бизнес килһен өсөн, булырға тейеш ниндәйҙер агенттар. Теге сит телдә һөйләшкән, сит илдә уҡыған, сит дипломы. Әгәр һеҙ юҡ икән, һеҙ ниндәйҙер теге бәләкәй генә Африка иленән бер нимә менән дә айырылмайығыҙ. Апармайҙар бит инде теге. Ул нимә ул бына инвестиция. Унда әлбиттә теге төрлө яҡлап ҡарайҙар инде ул. Һалырғамы, һалмаҫҡамы ошо дәүләткә аҡсаны. Ләкин иң тәүҙә башланып китә ана шул элемтә ҡороу. Ә элемтә ҡоралар, әлбиттә, сит телдә. Ярай, мин был абзацты бөтөрәм, тамамлайым. Аҙаҡтағы өҫтәрбеҙ. Әле бына яйлап ҡына ошо нейгә килдек, нөктәгә. Ниндәй илдәргә һәм ниндәй теге телдәрҙе өйрәтергә балаларға, ниндәй илдәргә сығарырға. Хәлмистар һайларға кәрәк. Беҙгә шуны да иҫәпкә алырға кәрәк. Бүгенге көндә бит инде иң кәрәкле булған ул IT, инженерҙар, докторҙар. Улардан башҡа бер ҡайҙа ла китеп булмай. Хәтта миңә яңыраҡ ҡына бер доктор ҡатын һөйләп торған ине. Хәҙер ИИ буйынса докторҙар, теге менә медицина ИИ алырға тәҡдим итәләр. ИИ буйынса медицина белеме алыу кәрәкле тиҙәр. Сөнки күп нәмә шул әлеге лә баяғы яһалма аҡылға, яһалма аңға барып тоташа. Был йәһәттән мына инде шул уҡ Индия ныҡ алға киткән ул. Ҡыҙыҡ күренһә лә, бында әгәр улар ебәрәләр икән төрлө эшселәрен, сантехниктарын ебәргәрәк республикаға, иң көслө университеттарға, Индияның Калькуттала барҙыр ҙа инде ошо компьютеризация, ИИ буйынса улар ысынлап. Һәм мин уйлайым, унда инглиз телендә ул күбеһе уҡый. Шулай ҙа инде. Шуға ҡарар кәрәк. Беҙҙең теге һүҙ кемгә йүнәлтелә? Бөтә ғаиләләргә түгел, әлбиттә. Сөнки күп ғаиләләр ул теге уҡытыу, етмәһә сит илгә ебәреү тураһында уйламай ул күп ғаилә. Ә бына кемдәр уйлана, бына беҙ әлеге ваҡытта күберәк шуларға мөрәжәғәт итәбеҙ. Ҡарағыҙ, ҡәрҙәштәр, ул Индияның ниндәй теге университеттар бар. Шул Ҡытайға юл асыҡ, Мысыр тураһында, Египет тураһында мин хәҙер айырым әйтермен. Төркиә еңел. Бына Төркиә тураһында беҙ теге ваҡыт күп һөйләнек, әлбиттә, унда үҙенә күрә ҡыйынлыҡтары бар. Ләкин әлеге ваҡытта Төркиәлә лә байтаҡ ҡына теге һәйбәт университеттар бар ул. Хатта берәй ярлы ғына ғаиләләр өсөн дә ниндәйҙер варианттар бар. Бына Төркиәнең, әйтәйек, имам курстары тигән, исмаһам улар төрөксә өйрәнәсәк. Имам курстарында мин уйлайым хәҙер инглиз тылын ла һәйбәт бирәләр. Дини белем һәм башҡаһы. Һәм ул имам курстарынан күсеп була икенсе университетҡа. Бына улар килеп инә, ул имам курстары ул беҙҙең мәҙрәсә һымаҡ инде. Теге ябай ғына мәҙрәсә, ләкин 1-2 йыл уҡығандан һуң улар күсә ала икенсе университетҡа. Бына шундай вариант. Был бигерәк тә теге соц вариант. Ярлы ғаиләләр өсөн. Руслан, һин имам курстары тураһында да һәйбәтерәк беләм шикелле, ул әйтһәң, бәлки өҫтәһең. Ысын әйткәндә, ләкин нисегерәк әйтергә, улар мәдрәсә кеүек түгел дә, улар ысынлап та университет кеүек бирәләр улар уны. То есть беҙҙә бит мына нисегерәк, күберәк дини белем бирелә, ысын әйткәндә. Уларҙыҡы мына университет теге, нисегерәк әйтергә һиңә.
профессионалрак рәвештә бирелә. Күбрәк мәсәлән фәннәр бар анда, күбрәк тел бар. Шуның ораторский искусство өстендә улар күп эшләйләр. Коръән уку уларның бигрәк матур. Менә төректәрдә ишкәне бар иде. Азан укыганда шул ук макам фәлән түбән. Ну, ысынап та улар теге ноталарда матур итеп куялар, теге гармоничный гына булган өчен. Шуңа у яктан менә дөрес әйтәһең, улар күпкә алдарак улар. Уларның теге муллары әзрәк теге безнең нисегрәк әйтәләр, современныйрак дип әйтәйек. Менә караһаң теге безнең теге фекердәге баштагы имам түгел, а менә теге костюмда, галстукта дип әйтәйек, теге түбәтәе бар юк, ләкин теге нисегрәк әле современный нисек була әле. Ну, миңа охшайын да, сын әйткәндә, улар Модерн тийләр төректәр. модерн, Зәкиди ысынлап та теге дини факультеттарды бөтергән таныштар күп. Менә белем ягынан да, менә төрле ниндәй генә тема күтәрмәгез дә, уны улар теге дәвам итеп алып китәләр. Шуңа күрә минеңчә менә Ишмурат әйткәне дөрес. Ул тема буенча ла барырга була. Безнең менә ул дини темага тегәс мен әйтеп үтәйем. Күп кешеләр менә яңлыш уйлар ул. Менә бер кайда ла балалары кермәһә, ладно, муллаһы булган тиде, еврейлар да. Аулай булырга тиеш түгел ул. Иң акыллы кешеләр дини яктан китәргә тиеш. Ни өчен дигәндә, улар фәнде беләләр һәм кешене күтәрәк кешеләр. Кешенең теге мәгънәви тормышын архитекторлары улар. Шуңа күрә безнең менә ата-әсәләр күптәр яңлыш уйлайлар. Иң акыллы кешеләр әйткәндә мин шундай вернем. Ләкин кызганычка каршы әле уның өстендә эшләрлек күп эш бар инде. Шулай. Ну, Төркияне ысынлап та карарга кирәк, дөрес әйтәгез. Шуңа мин теге әйтәгә өстә үтернем, хәрби яктан да безгә кешеләр кирәк бит инде. Чөнки ни өчен дигәндә, Рәсәй таркалһа ла, әлбәттә теге төрле куркыныч сәмләр дәвам итәчәк ул. Бәлки кире алырга тырышырдар, бәлки теге күршеләр килер. Шуңа менә кемнең теләге бар? Менә Казакстанда күреп калган, уларның теге военный институттары бар. Һәм улар әле НАТО стандартына күсеп йөри. Бүгенгә хәтлем улар теге элек совет, иске совет китаптары буенча укыйларны. Ләкин менә алар карар алдылар бит инде, һәр бөтенләй НАТО коралларына күсәргә. Ягъни онда микс булачак. Элекке теге Рәсәй нәмәһе хәрби белеме бирелә һәм шуның менән НАТО белеме бирелә. Шуңа икеһен дә алһагыз, бигрәк тә көчле булачак. Мәсәлән, шунда ла ебәргә балалар нишләп булмаһын? Чөнки башка НАТО мәктәпләренә киреү кыйынрак. Мәсәлән, Төркиягә барһагыз, инде аны алмаячаклар, минең белүемчә. Анда төректәр, улар үҙҙәре НАТО эсендә, онда конкурс бик куркыныс. Ләкин мәсәлән, Казакстанда ул бар икән, онда барып укырга була. Безработица булмаячак хәҙер өчен киләсәк Башҡортостанда. Шунан нәмәкәй, ҡайһы бер илдәрҙә, тағы өҫтә әйтеп үтәйем, уҡыу бөтөнләй бушлай. Мәҫәлән, Германияла университеттар бушлай. Шул яҡҡа ла ҡарағыҙ, нишләп булмаһын? Ҡарарға кәрәк. Нәмәлә, Google-да яҙһағыҙ, ҡайһы илдәрҙә университет бушлай тип һеҙгә сыға, шуларҙы ултырығыҙ да ҡарағыҙ, нишләп булмаһын? Ғаризағыҙҙы ебәрегеҙ, бәлки ҡабул итерҙәр ҙә ҡуйырҙар. Шунда осраҡтар бар, мин күп ишеттем ул. Беҙҙекеләр ҡурҡа бит, минең балам унда нисек уҡыһын, унда нисек барһын. Һеҙ ебәреп ҡарағыҙ. Бәлки ҡабул итерҙәр ҙә ҡуйырҙар. Менә мин шунда осраҡтар күп ишеттем. Беҙҙең бында менә бер ҡырғыҙ минең дуҫым бар. Канадала әҙерәк йәшәп киттеләр дә, паспорт алғайнылар, Ҡыҙғырстанға кире киттеләр барҙы. Исеме Улуғбек. 4 балалары бар. Шунан быйыл тағы шылтырата. Мин Канадала гөр. Һин мында нимә эшләп йөрөйһөң? Ҙур малайым гөр, Бишкекта мәктәпте бөтөрҙөләр ти. Шунан ғаризаһын нәмәгә ебәрҙе ти. Ванкуверҙағы British Columbia Universityға бизнес, международный бизнесҡа ти. Тегене ҡабул иттеләр ҙә ҡуйҙылар ти. Шуға беҙ артынан эреп, ғаилә менән күсеп вис кире килдек ти һәр Ҡырғыҙстандан. Шуға тырышығыҙ, нишләп булмаһын ти. Тәржемә итегеҙ дә ебәрегеҙ. Бәлки унда теге студенттар һаны етмәйҙер. Була бит инде теге недобор, тегенеһе, быныһы. Мәҫәлән, ул теге көнбайыш ғаиләләре университетта күп уҡымай. Мәҫәлән, Канадала университет уҡыған кеше бәлки 20%, максимум, может 10 или 15, но унан күберәк түгел. Бында университеттарға күптәре кермәй, унда уйҙарында ла юҡ. Колледж бөтөрәләр ҙә эшләй башлайҙар. Күбеһенсә колледжға баралар, 40%, 50%. Күбеһе бөтөнләй уҡымай. Ни өсөн үтиктем теге? Беҙҙекеләрҙәге комплекс юҡ ул. Әлбиттә, теге обязательно университет бөтөрөргә тейеш, кеше булырға тейеш. Шунан 90% үҙҙәре теге специализация була эшләмәйҙәр. Бында теге практичныйыраҡ, Айгөл. Һеҙҙә лә шулайыраҡтыр. 15-20% максимум университет, 40% колледж, 40% бер ҡайҙа ла уҡымаған, ләкин теге аҡса бөтәһе лә бер төрлөләге эшләй инде. Шуға әҙерәк шулайыраҡ.
Мында Шуға тырышып қарағыз, күп ердерде недобор бар, тігі шулық мына Британияла, Канадала, США дегенде. Қарға керек. Хәдір еще балалардың ханы нық кәмені өдігіз біләгіз көмбайышта. Балалар юқ. Бір ғайлелі максимум бір бала, екі бала. А университеттерде тігі шулық нема бар бетінде, ресурс бар, кафедралар қалған, факультеттар қалған. Лекін оқытыра кіші жоқ. Шуға индустар келіп толды, Қытайдар келіп толды. Не үшін дегенде кемел нық өсте ауыздарын оқушылары жоқ. Шуға оны бізде тұлтарға тейішпеді, олар ғана түгі бетінде. Шуға тырышып қарағындар, ата-әселер бәлки келіп сығыр. Бында не? Бір мөһим нәмә, безне тыңлаусылар белеп утырган бит. Тел. Ана Руслан айтты, университеттерда буш урындар күп. Уныһы әлбиттә. Ләкин укыр өчен бит тел кирәк. Әйтәйек, Канадала, Америкала ул инглиз теле. Иң азында минең белүемчә B2, B2 дигән кимәл. Evet. Германияла бөтенләй C1, S дигән русса S 1 шундый кимәлде талап итәләр. Кыен. Кыскаһы, шуға гаиләләрдә шундый мода булһын бит. Инглиз теле, я ниндидер мана әйтәйек, французмы, немец теленме укыту элек булган бит инде ул. Шундый мода. Ана уныла булдырһагыз яхшы. Нигә килгәндә, мына Мысырга килгәндә, унда кардәшләр тел талап ителмәй. Әгәр ебәрһәгез балагызды, унда чөнки нулдан башлайлар гарәп телен. Ни өчен мин Мысыр турында аерма әйтеп китергә булдым? Күп кеше уйлай бит инде унда тик дини белем генә алалар дип. Юк, кардәшләр. Мана Азһар университетында мәдәни факультеттар, светскийлар бар. Шул ук медицина, я әйтәйек, тиҗарат дигән бар. Факультет Сауда, ягъни Сауда. Шулай ук Каир университеты, Каирский университет. Унда бик мәшһүр кешеләр укыган бит инде. Гарәп телендә һәм инглиз телендә. Ул Каир университетының престижы зур дөньяла. Әгәр игътибар итсәгез, төрле шул ук Саддам Хусейн укыган, Ясир Арафат укыган заманында куркыныч кешеләрдер бәлки, ләкин акыллы кешеләр нимә тиһәң. Кыскаһы мана шулай. Мысыр ул ярлы гаиләләр өчен яхшы. Ана балаңды ебәрең дә ул үзе шунда нисектер стипендия таба, яшәй, укый, диплом ала. Шул мин үзем Мысыр студенты булгач буны әйтмәй калдырмайм. Әлбиттә, мәсәлән, мин бик рәхмәтлемен унда диплом алганыма. Менә шулай. Барыбер ул телдәр турында әйттек бит инде. Телдәр ул кардәшләр күп осракта коткара безне. Элемтә кору, дуслар, дөньяны аңлау, дөньяла йөрү. Бик мәшһүр арабистлар, востоковедтар бар был дөньяла. Нык югары күтәрелгән кешеләр бит инде. Менә шулай, кыскаһы. Телдер турында һөйләгәч, әдерәк бер шаяртып бер нәмә әйтеп үтәйем, обстановка разбавить. Мин нәмә бит инде, башкортча, русча, татарча, инглизчә, төрекчә беләм. Шуңа Германияга барганның дуслар менән 2012 ел булды микән? Шуңа нәмә уйлап йөрим инде китер алдынан. Ниһаять бер илгә барам, шул илдең телен һөйләшмәйм дип. Үземдә ниһаять турист итеп тоясакмын дип. Чөнки Төркиягә күп йөренем. Төркиядә үземдә мин турист дип тоймайм, төркчә 100% беләм бит инде. Канадала шулай, инглизчә беләм. Германияга баргач уйладым, яра немецчә бер һүз дә белмәйм, айтсвай драй да Гитлер капут бит инде белгәнең. Шуңа барып төштем дә таксист безне каршылай, төрек, ресторанга барабыз, төрек, музейларда каршылап торалар кешеләр, төректәр, ибет хәле төркчә һөйләшеп йөри. Мин нәмәкә инде Төркиягә яңадан барып төшкән кебек булдым. Үземдә турист дип хис итмәдем. Шуңа Австриягә киттек машина белән, онда хотя бы икенче төрле дип уйлагам, юк, Венала шулай. Андала төректәр туп-тулы, гарәптәр дә күп инде, сын әйткәндә, немецчә һөйләшкән кеше ярты, ләкин һин улар белән элемтәгә кермәйң. Ана кешеләр һөйләшкән кешеләр, ишек ачучы, һине йөртүче, ашатучы, бөтәһе төректәр булып чыгып тик тора. Шул уяктан кыенрак булды инде, сын әйткәндә. Ниндидер урман аша китеп утыраң, бер әйтеге будка тора бит инде, шаурма карайм. Унда ла төректәр. Шулай. Мен үземдә турист итеп мына монда Канадала тойдым,
провинцияға. Мына күрше провинция, біз Антария, мына 5 километр тияққа сыққан күпір, онда бүтәлі француз сөйләшә, күбін сайды, 90%, һәм олар мотлақ махсус рәвештә тик французда гына һөйләшә. Мин хатта инглизчә һөйләшеп карайм, ул белә инглизчә, ләкин мин белән һөйләшмәй. Өскәрәк менгәнлек более националист яктарга киттарды карайбыз дип бер Quebec City бар, уларның Quebecтың башкалыгы өскәрәк менән киттарды күргә була. Шунда бер авылдарга менмәнлек, онда инглизчә ысынлап та бөтенләй белмәйләр. Мына how are you дигән дә һиңа әлләме французча әйтәләр дә булар. Шуңа кызыграк инде. Үземдә мин турист итеп Канадада тойдым, шуңа кызык булды инде әдрәк. Горлык горра, улар инглизләрде яратмай, шуңа улар үзләренә бер провинция түләгәндә, төзегәндәр Канаданың исендә Quebec дигән, светофордары икенче төрле, исчисление икенче төрле, халымдары икенче төрле, дәүләт иштәү системалары бөтенләй икенче төрле. Вроде бер үк ил бит, ләкин бөтенләй башка төрле яшәйдәр. Әлбәттә, федеральный халымдары бар, армияга фәлән түгән, әлбәттә, нәмәне Канадага менән бәйле общий принциптары бар, ләкин шул ук вакытта бөтенләй икенче илгә барып кергән күп. Мына ысынлап та шулайрак. Реальный федерация инде әйткәндә. Рәсәйдә шулай булырга тиеш. Ләкин Рәсәй улай түгел, Рәсәй унитар диктатура хәзерге вакытта инде. Шулайрак. Әдрәк Яхшы егет, рәхмәт кызыклы уй фикерләрегез, үзегезнең тарихтарыгыз менән бүлешкән өчен тапшыруды тамамлайык. Ул озакка китеп утырабыз кайһы вакыт, вакыт дәрәҗәһен онытып утырабыз. Һезнең менән күңелле. Мин әйтәһем килә тамашачыларга, менә һезне әгәр дә ниндәйдер нәмәләр кызыксындырган икән, безнең һөйләшүләрдә зинһар өчен языгыз, комментарийлар языгыз яки шәхси хаттарга язырга сорарга мөмкин. Ниндәйдер яктан кәңәш, анда фикер беләһегез килде ни дип әйтәм инде. Булай кемдәр лайк куя, кемдәр битараф түгел, кемдәр безнең тапшыру менән бүлешә, үзләренең фикерләрен яза. Барыгызга ла бик күп рәхмәт. Һәм без әле әйтә алмайбыз, был елда һуңгы тапкыр күрешәбез ди. Без был елда тагын бер тапкыр күрешергә өлгерәсәкбез. Аллаһы боерһа. Рәхмәт егеттәр килгәнегез өчен. Рахмәт. Айгүл, үзеңә рәхмәт, мотор алып барган өчен, безне йыйганың өчен. Яңа елдан алда тагы берде күрешеп, котлашып алырбыз, Алла берһә. Узган елга йомгак яһап, яңа елга пландар корып куярга кирәк инде. Исән һау. Сәлам.